CM Dr. Tuliram Rong Hangre Dengpen Don Suring Koira Trogra Haroner Kebra Troxir Kebra Nerkep Ahem Tunapan Akimi Ration Card Kiron Pon John Teron APSC Asat Lang Chipa Undun Pen Karbia Khelapen Diopaniarar Pan Nongme Kevan Pi Samson Singh T Memorial ME School Ronga Goralong Special Health Kema Varsai Kipi Pon JaneMartFirstCry.com offer you products of all the leading brands for babies and kids up to 6 years of age across all sections, right from diapers, baby food, infant accessories, gears, strollers, high chairs, nursery furniture, clothes and footwear to toys and school products. Visit JaneMartFirstCry.com store at Deephu near Karbi People's Hall main entrance, Deephu, Manja Road. Carbing Long Life Adap Abirta Long Penili Sami Beauty Baby Non Birtang Ton Pen Arjuponithang Arkoi Chiklo ni Pai Inkora Priani Vothat Langso Serdihuna Klamalong Kapeman Pon Radami Pialong Carbing Long Thomas Council CM Dr. Tuliram Long Hang Hin Pen Don Suring Koira Trokra Haroner Kebra Troxir Kebra Nerkep Ahem Tunapan Akimi Ration Card Kiron Pon Assam Government Pen Ki Duk Dat Ahem Tuna Tumapan Ki Chulong Le Ki Junong Lea Ki Sunga Joyne Pen Radatum Mingri Long Le Det Nang Jila Pen Kangchir Kilang Ida Vur Pen Jok Nang Jipua Kimang Pen Arkoi Chiklo Nipai Inkoira Pliani West Carbing Long Lakha Paroi Sira Krehini Amri ST LAC constituency ang kang kiparlopon ahem tuna tumapan vothar langso Serdihuna Klamalong Akimi Ration Card Kiron Pon Bangsolong Carbing Long Thomas Council CM Dr. Tuliram Long Hang Lapen Amri constituency MSC di Uping Maslay Arideng Pensi Pi Pajir Ponlo Mayalong Ration Card Kiron Pon un e anabangke Apor en ipin pen ahem ahemalong an kiron kipalidam ejia phansitame pin khat pon Bangso mailong aluhi sarpo aman pen Dr. Liram Long Hang chitong dun lamthe ke jai pon hut ki than pon ke labangso ration card pen sang chotle kilong ponji lapukali Bangso card pen se ka chilang war size tame ake joy pen sikalak thuan akirap war sai long ponji lapen India ang kangalong anke Nahogadim le chipon stame Bangso Ration Card pensi si chilang ponlong poputa lamthe jaipon Tangte lang lihin pen ki jaipon lamthe le arju iksina Kisu ka chilang ya phan awar sai ningkan isi Bharadalong nohoka hospital nursing home le dam tame la lak khop le kritik ke lake dak laso akart pensi treatment free ya phan se ka chilang ya phan awar sai Laben tutel Amri LA konsensi angkang long kapal lo bangke da kimi konsensi lo lake Amring MEC konsensi Socheng MEC konsensi Jingthong MEC konsensi laben Amri MEC konsensi laben Doramla konsensi Pangrum Pet ke O MEC konsensi kansi da bangke Amri LA konsensi pen niltum tim ka denglong ke than konsensi kimi ni tum hana pe bat ko nahi pate laben niltum division long Masoteng kan sudah ini apa bangke benefisis apa bangke lah surit sokra faronar kebra sir kebra ke thau api mini to mani to pini Jingthong pen himari dong phar Carbing Long Life Hanjo jor chot lapen kheti bati choklem chot pen asomar tum Lu thek nang jipu kai ke kabor I ke dover ajok piniarni asupo John Teron Assam Public Service Commissioner APSC asat lang along ki undunang thek long pen apia po donarap lapen arong araratum amehang ki paklar lapen anong pathedun lo Lasonsi lakhain ko rapi Diopani MSC constituency ke parlopon ronga gora mate diagram teron arong amekar sar et teron lapen Hanri tok BPS po John Teron non-head jong Assam Public Service Commission APSC along sat lang kitok dunalong ki undun pupen apia po Diopani lapen Carbing Long Ararapan nongme kiban pin
Bangso Abirta kilong pen bukajang hanjang langsung press club along apirang kia bitung atum ahem an humri damsi archo ponlung. John Terona hin pen nang kipachini dunke kidam tang ningkan phwa prang pensi lapuson APSC asar lang kitok dunja phan kichali nang pangcheng lung. Nilipe ke hang chojor chot anparta nilipo ke hidia sai mate hiti choklem chot pensi lu kichali anat thek nang ji pupen nang ke bor ipen ajoksi piniarni lapuson ang deng an kile dunlung. Nasi nili credit ke nilipe lapen nilipo phansi nipon iglo pusi chethan pong. Lapen thu non obekini mate kithurni akorte injeratum sitame luke charli anathu kipaprang dunji bor I pononang ehem epai po ik injeratum alam ke charjuta akinang sodloputa than pon thu That pen nili Charlie to ke Jorhat Engineering College tada 2018 si pass out lo ke hadak pen preparation kuri bam lo private job ta choklem dun ladet pen mat ladet pen hadak si replot si aku dadak SI job 2021 anikan join dun lo haso anikan sitame interview an ke ledun lo sitame final result list long bange undun dedet lo lasi ke non bank aku 2024 pining non an bank ke second attempt lo ke pining an bank ke la 17 January ani result pila so result along imen che thegum long lo la pen rong asor phansitame bali nilipo apansitame kardom pajir lo alang litum arnam na kardom pidun lapen alang litum akang hon kai kita dover lapen ne family relatives friends supporting staff do on sakuri klembam sitame nilitum asar sitame ba senior officer sitame alang litum ne fanang support dun o kasi alang litum pan sitame kardom pajir lo Sangti dipen project terang karbing long live. Ronga gora hawarlong kido Samsung Siniti Memorial ME School along rong rup kidup ke lagarar phan ki panong ponpen kiso ka chelang avarsai kile damun e arong along special health ke majai me ki paman pon. Lason si arkoi chiklo ni phai inkora pliarni lakha inkorapli diopani MSc ki parlopon rongagora hawarlong kido Samson Singti Memorial ME School along medical asai kam lapen MP Agarwal Stone Crusher tum chirap chetopen patirpi ponsi special health camp jaimek paman ponlung Lason si special health camp ki paman pon along diopani VDC chairperson Elis Teron P Bukajan civil in charge Dr. Beauty SGB GB doctors nurse ASHA Klembang, ICDS Anganwadi Klembang atum penchenglok medical asai kam saikhi atum chetong dununti. Diopani MSc constituency ang kangpen pinangan atokan okido araratum akijoy pen kepiman pon special health care malong sonsuya kiso kachelang ponlong japan dihina kirap kipajir pon thek japan pura ayushman card lapen ration card ke doatum aphan akijoy pen card selam ponlong. Diopani MSc constituency ang kang rongagora pen adungaray kedo rong pliararatum varsai kimi chu endunsi break jama kiso chipaklang dunun tilo program to ama government of Assam jeke mane gaon raijor rural area kinit mane specialist jate service medical service to pai hetu bikoye hetu লক্ষ্য ধৰি মানে আমাৰ এই প্ৰগ্ৰামটো স্পেচিয়েল হেল্থ কেম্প হিচাপে পতা গৈছে ili tumaphan labang sodio paniara da phan angkamatha pipon pen ajo ili tumaphan misen pen difu medical college pen doctor akimi kimi nili tumaphan kyang hon pen labang sorong aru phan nangkaching hon pen alang litum pre check up phan angkito airport alang litumaphan akiro pipar piglo Sangti hidi pen project terang karbing long live Bukajan Elisiang kang lakhain ko rapli Diopani constituency Rongagora Dagrum Menteron arong amekar Sar et Terona supo akibisi John Teron non hejong asamang kangalong surihini rain ko rakethom pen surihini rain ko rapli abaha Assam Public Service Commission APSC satlang ang thek kiklang ponalong chipa undun lo Labang solam ka julong pen Bukajan Elisiang kang aphan isi ki misen la pen
nongme ki wan pialam arjulong si ningkarong chikhang unisi Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad AJYCP lapen Anti Corruption Youth Power of Assam ACYPA Karbi Anglong atum pini niphai ingko rapliani anelo apor ahem humri damlong AJYCP CEC klembang jitu phukon lapen AJYCP bokajan aruatum Assamese Phulan Gamusa Karbi Poho Arwak Ponsi Memento Pajirpon Adunthu ACYPA Karbi Anglong Maipu Sitra Barua lapen Sonsing Tiswatum Penta Assamese Phulan Gamusa pen Archu Ponsi Memento Pajirpon lo Alangli tumpen APSC John Teron aphan alangli Kayar John Okpran Kimisen pen Kiklem Kidam Kimisen Jepan Ahirjume Pajirpon lo lapen alangli Lapuson kabor ipensi nong me kewan pithe kapot kachuro pon pado bukajan penanantena Karbi Anglong live pini Adap Abirta ke lepansi kang ton poniglo kartong